Алан еще баш отрасалим зрюм рюмин Эндерсон, жене достар, бүгін біз базалар шай қасын ойтым болам, сусыр дастан мен бірге дастан амандас күт, жене достар, бүгін біз базалар шай қасын сәлем, достар. Я, достар, и в общем-то, бүгін біз базалар шай қасының үшінші бөлімін жалыстырайын жат, достар, и бұрынғы бөлімде біз мұнжаты лавалар ма, и в общем, как обычный шай қасын болды базалармен, және бүгін біз тағы да түретін боламыз, бірақ мұнда енді бізде ерекше ол мүмкін. Солай ойлаймын, да, достан. И очень, достар, лайктарыңыз басып кеттіңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Үлкен сіздерге рахмет, достар, және де сіздерге осы базалар шайқасын ұнаса, онда әрине комментарий жазыңыздер. И давай кеттік ал енді біздің өзіміздің видеомызға. Бізде мұнжақты достар, қалай айтсам болады, золотой блок бар. И оны неге көрсетім сіздерге, очень, давай кеттік ал лучше. Базамызды құрастырып бастайық. Мұнжақты шейдер бар, красочный ол тұр. Аслан, бедекті сразу. Біз алдында типа ойнағанда бір какой-то қағаз болады дедік та. Ол қағаз типа жоғалып кетеді ғой по-любому. Иә. В общем, бетек кроватьты алайық, сосын соған точка возрождения қояйық. Точка возрождения? Иә, как бы бедвард сияқты ойнайық та, типа сол кроватьты сындыру керек, и еще мені өлтіріп тастау керек. Давай давай, стек курик, стек курик. Давай, давай, давай. И сосын сен мына жаққа 50 блок кетіп қой, мен мына жаққа 50 блок кетіп қояйын. Давай давай. Алысымыз ба? Алысымыз ба? Я алсмис. Дождь алп тысяч бы, блин, меня хотите что дождь мне смело не вырастнисен. И ладно, алпсик более мрачный опыт. Алпсом по-любому, хайтингейт по-любому. Лучше пережать кинжаксу. Так, минум. Жалпы... ТНТ ой, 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 а, поймай, а кой, когда бәрі жары жүрет, жаман сол. Ал, достар, қырастырып бастайған. Енді бізде слишком мощный олмай қойсын, егер де кровать болса, просто тупо деревянный, кольчужный, сондай олсын, сонды мен шайқы сайға шығар. Е, мен кәдімгі не дайындап отырмын мен. Мен күреп ұстап отырмын, прям, непроходимый. Жарай, жарай, Дастан. Тебе тоже советую, тебе тоже советую. Окей, окей, Дастан. Е, өзіңіз что, не ло, қалайтсам бат. Атолсаң ренжіме деймін бе, оны айтам. Это ты мне говоришь? Е, ваша айтпай, қошы сөлмейік. Қазақпыз қой. Ааа, не деймін бе, оны айтам. Тек құшы қой күшінді. Так, в общем, достар. Мұндайда біз құрастырып жатырмыз. Және де тағы да, достар, сіздерге сұрарым. Қандай ойындар сіздерге ұнайды Майнкрафттан басқа? Себебі, достар, мен Майнкрафттан да басқа ойындар сіздерге біліп жүр. Бірақ, сөйтіп мен білмеймін сіздерге қай ойындар ұнайды екенін. Сондықтан сіздерден сұрайын деп едім. Сіздерге қандай ойын ұнайды? Соны қандай түсірген қалайсыздар? Соны барлығын комментарий жазып жіберіңіздер, достар. Аха. Ух, ё-моё. Прям күшті екен, әдемі екен бар ғой. Былай ойнаған. Шынымды айтсам. Шейдермен, прям күшті, әдемі. Ладно, мынаны құрастырмай ақ қояйық, себебі осылай тұра берсін. Себебі полын құрастырғанша, оның бәрін істегенше бізде көп уақыт кетуі мүмкін. Аха. Так, бүйтіп құрастырып жүреміз. Бір қатты база жасамай ақ қояйық, тастан бір смело, бір қойды, любой бір кішкентай болсын база жасап жүрейік. Баса қойды мен, это дорогий назад. Илан, сен жасай бер. Бізде әйтеуір 5 минут, 5 минут емес, 10 минут деп уақыт беріледі. Сол уақытта біз құрастырып үлгеруіміз керек бізге. Так, кровать болады дедің де сен. Так, жарайды жарайды ал, кровать болды дедің ба. Так, алмазный блокпен жауып жатырмын достар. Керемет, алмазный блок. Қызық-қызық, иә. Так, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алты, жеті, сегіз, алты, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, төрт, он бес, он алты, он жеті, сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, төрт. Особенно төменгі жақтарын жауып тастау керек, себебі достар, дастан бізге төменгі жақтарының келуі мүмкін. Все, жаңбыр жауып жатыр. Ал достар, біз енді бастайын жатырық. И мен қайықтасың сен. Давай сен басын қарап көрейін ба? Так, мен онда бастаймыз, а? Ага, тек ішіне кіп... Ода, мен да сен... Портал да, ну, дастан. Портал қолынсы. Немно сенде. Күшті базы ма? Ау. Базы жоқ. Моя творение. Так, так, так. Қарасын сен? Вообще, прям неизвестно.
А, я мне невидимку взял. Все невидимку взял. Так, в общем, китква. Сейчас. Давай. Албаса, мишканда деле. Давай, давай. Мишканда яблоко. Железо. Затирование. Железо. Чек, железка. Так, вот как-то per second. Аба, стал, да. А, уже подожди, бр. Кит тыкал, бр, ик, ищ. Все, басты не жатых, достар. Алба, стал, там. Кым бы ничего так красить. Кем барат. Алда, стану, писинг, кто атом? Кричишь с ним? Няха портал ничего хуй. Джессин крюк пора. По-любому ловушку вообще. И чё там? Кто там сильный? Давай, давай. Бринж сингель, искренне снуржир. А то меч халмейджер, дим был не там достар. В общем, чайха сам сбастал да. Медасан гурмитом. Ай, чё-то это стал. Где ты? Ах ты, ё-моё. Чё за хитрый? Чё за хитрый? Оршай? Оршай? Без нидрс. Мэсэн! Мэсэн! Я им не хотел. Питвин три ворота везде. Мэсэн! Ах! Всё. Окей, окей. Вторая атака меня кинжит по ратам сам. Все, отдельный базовый на кукурном вообще. Я все понял. И куда отравление? Минка слабость. А, Синди слабость. Синка. Дрим, дрим. Промайс на стан, бибы. Что это было? Так, уч. А, слизь. Жувал. Крыми. Дереть. Крем. Мне, кстати, с Уорсином просто лаву по ними. Битвана. Аминь, уже сильно базинг дам. Всем плейс, смотришь, что меня делает? Неваркин. Суворкин. Откуда? Так, в общем-то, бр, рандомный жир, только поставил постар. Минимум еще до сих-то достану базасы. Ух, меня тут за суварки, ну да. Жереть достан, жереть, жереть. А ты смешленный, Дима. Да и... Ситу достану. Так. Ага, инда пидрок. Пидрок газу и ту. Обсидиан газу инда не очень достан, инда. Олян, олян, ну кун. Таптум зинаком, прикинь. Ой, обсидиан и шинди. Все, снарптан. Менің базам обсидиан и салды. Со, оно лаваның шинди болды, го. Хаз... Кара дай сенекі? Бәрі обсидиан гар, го. Кара дай сенекі неге? Кроватин. Все, достан, таулым сенекін.
Руслан, мен не істейсің? Сен мені өлтіру керексің ғой, как бы. А, давай, давай, Дастан, ал дайындал. Білесің не істеу керек екен. Давай. Попытайся, давай. Аха. Так. Так, Дастан. Айдасын сен. По-моему, сен жоғар жақта сияқтысың. Ты меня не найдешь. Ты нелерден көріп тұрмын ғой. Звуктарын естіп тұрмын ғой мен. Топас деп ойлайсың ба? Мәссаған отравление. Мәссаған отравление. Туй, ё-моё. Так, достар, бізде мұн жақты рәлі матч болу отыр. Базар жоқ, Дастан. Мен сені ондайға способен деп ойламадым деген бе ойнайтын. Деп айтып жүрсең, да? Зомбилар моптар келу мүмкін, кстати, мұн жақты бізде. Ё-моё, жат жоқ бейш, на всякий случай моптар келу мүмкін, жар жүрі мүмкін сұқ өзін. Так, Дастан. Саған сұрақ. Сен қайдасың деген бе? А, тел. Я, Витя, быстро сломал. Ладно, ладно, я тебя. Я тебе это посижу так. Только сен. Все, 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 давай. Yeah. Это вообще хасаврика, беру. Хасаврика по-любому. Так. Ух, кедр, кедр. Я давай таймсет делал, хочешь? А, все, инда ярче его достар. Стриги раз курин там был мукун. Ай, ё-моё, оптар. Забыл, забыл. Кельме махн. Так, Мэсан, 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 Мэсан. А, там. Все. Мэть, Елман, да? Ой, ой, ой. Пойдёшь, сын? Другу арт на джигу. А, не будем ком, сын, это ком, да? Я им, блин, на ворока. Пар крипер сам будет сейчас от Мартна нур. Мартна сидит, я. А, сыграл мой помад. Ди. Давай, джабл, джабл, джабл. А, quick cross, угрыт, пойди. О! Все. Минус бир. Ди. Очень достойно, но сам без... Осы блин, да я хай чармс достар. Егер сіздерге на самом дәрине лайк разбас көрдіңіздер, аға тіркеліңіздер. Ал енді сіздерің бола мен Андерсон жайында Дастан. Қарсы олыңыздар достар. Беу!